Ang tini kaisa story eba kok tomato bai paika o story no khnabai mani pore sang kabang man srangmung manai mana ne ang haklayo salsa bigra no khongni sajla bo boni baba bo koroi bo bin baba no kumaja kha bo 15 বছর পুরনো বনি বাবা ও সংসার no yakari thangka nge bo bini family o borok 3 jona tonglai mani boni ama tongo tei boni monai tongo tei bo tongo nge boni family belai ke background hamya nge charo nani bagai boni ama songrong no boni bai boni tete songrong no charo nani bagai bo kaisa samong ma tangkha o samong kha juta honani bini juta honani salbrum no bo juta huo bini kaisa jago thangai hingke salsa hingke ganang ekdom ganang phaika hingke u borok bono juta huruka bo juta hubai mani poreo o ganang sa bono rang khitari rirkha bono u juta hunai ni yagor yakrai khitari riru hingke u juta hunai sa u rang no khosawi hai no hai u ganang sa no khitari rirkha hingke u juta hunai u ganang sa no saka ang obai ke rang romani no naya hani yago rang rethesi ang nanai ne u ganang sano u juta hunai sa saka hingke sang oro tamo srangmung manai man hingke self respect u juta hunai sa ni self respect tongmani bagai bo ganang sano haike kok sawo sang oro sawi mano jeng gobang mano bai respect rujak na musongo boini respect jeng man na musongo haifono jeng sini sakno respect ruya sini first priority boini respect no manani thangka hingke jeng sini sakno first respect ma rugranai abone pore boi haino jengno respect rui thangnai hingke kaisa ani laso humble request naro o video no sajagai tongkheba like khaidi subscribe khaidi tei share khaidi hambai।